Pãpãnjlji a mei tu muntsã mash bãnarã. Fudzea di iarnã, soarli mash cãfta. Ashitsi adrarã hoarã dupã hoarã, shi tu cati casã soarli lj-dãnãsea. Tr-s-vearsã sãndzã vãrnãoarã nu vrurã, ti malãmã, ti locuri, ti aveari, di multi ori ni casã nu sh-avurã, tra s-aflã iarba bunã ti apãshteari. Arãuri mãri di lapti elj virsa di stãnurli di tsera spindzurati, s-nu chearã limba sh-fara anghisa, sh-analtul munti lã eara crivati. Tufechea tut sum cap cati ficior, ma vãrnãoarã polim nu sh-avurã, hãrnirã mirãrii cu cashlu a lor sh-cu lãna oilor lumea u nviscurã. Nj-aduc aminti cã lali Vasil mi pitritsea, du-ti la Elie Carafoli, bãna Elie Carafoli, marli fizician, avdzãtlu fizician cu aeronautica, cari adrã avioani. Noi bãgãm pri measã pãnea di zboarã, tsi nã hãrneashti nãdia s-nu moarã. Trã sãmtsã prudots voi tseara prindets, sh-cu aestu suflit di frats vindets. Noi pãlãcãrsim Hristolu, Stãmãria, corlu ali limbã s-giucãm ca manghia, yinits, vã pricãdem, deadun s-lu giucãm, blãstemlu, ampãrtsarea, tu greu s-li arcãm. Cãndu ded bacalaureatul, yineam cã aveam bitisitã shi pi cali maia tu poarta la casã: „Chira, tsã cãdzu arghezi?” Cã lji dzãsh: „Maie, fã rigeai s-nji cadã arghezi.” Shi cum adrash antologia aestã? Antologia u adrai, cum s-dzãc, tu biblioteci, cãftãnda, cãftãnda, cãftãnda. Shi niscãnti poezii di folclor suntu ti prota oarã, cari nji li dzãsi maia Caracota, nu eara tu alti antologii. Tsi mi hãrseashti ti aestã antologii, putui s-u scot cu dauã sãptãmãnj ninti s-moarã Tache Papahagi. Limba cari e agãrshari, somnul cari adutsi moarti, ea va sh-aflã yitripseari shi isihii mash tu carti. Limba. Limba. Pãn tu soni fu ca unã famã. La ilichia atsea, minduiam ti limbã. Shi tutã cartea easti cu limbã. Nu va s-vedz altsiva. Dicãt ti cãftãm ma multu, steauã, lunjina tsu cheri, di agiumsim ta s-nã hãrsim cu lunjina di la tseri. Nu va ti aflãm vãrnãoarã, pãnã nu va s-anvitsãm cã steaua easti tu noi, mash aradzli s-li adunãm. Cã nu cheari armãnlu, nu agiutã. S-nu chearã limba, aestã easti deviza naima di simasii, dimãndarea. S-nu chirem limba, s-nu chirem limba, ashi easti. Haristo Alexandru, ti chirolu tsi tsã-l loash, haristo Coli Caranica shi Iuliana Caranica.